Zoo kiag ntawd. Zoo kiag no. Zoo kiag no, tsis ua cas mas, zoo kiag. Ib teg noob no noob tsis zoo cas tau tas yom. Neb npe hu cas na? Nug tag ces. Nkauj, koj lub npe hu cas na? Koj npe hu Paj los? Kuv hu Mos no. Ob peb. Kuv li nyob pub nram Vias tuaj, tuaj deb kev nyob ntev tuaj, tus muam nyob deb tas zog li yom, yog Mos yom? Yog kawg, nyob pub nram Vias tuaj diam ho, tus muam ho. Nom loj heev na, koj pom lawv muaj nyiaj tiag tiag tej sawv kub sawv tes dab rhuv, tau tus Mos ntshe neb tsis txom nyem tus muam. Tej cov mas dawb dawb no mas tsis coj mus coj tej tsob pab kheem dawb dawb loj loj yom, tej cov no xwb tus muam yom. Txoj no txoj tiag ho. Tiag ho, txoj no ces cuav ces kim tiag tiag. Tsis muaj, ntshe seb txoj no loj loj, loj thiab tseem hnav cov xub ntxiag lawm. Tej cov mas tsis coj tej tsob pab kheem loj nkaus li no dab rhuv yam tej cov no xwb. Koj tau tus Mos ntshe neb tsis txom nyem li tus muam. Muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj. Yog ib txoj luaj no, yog luaj no thiab phim koj tej dawb mos muab koj txoj sawv kub tej ntxoov kiag tus muam. Koj txoj sawv kub tseem me heev. Tus Mos no ces yog noob nom noob tswv xwb na, thiab koj li ntawd noob txawj ntse xwb. Koj hais ntawd leej twg yog nom na? Koj hais ntawd leej twg yog noob nom na, leej twg yog nom na? Kuv kuj tsis paub zoo thiab tab sis kuv niam na, kuv niam hais rau kuv hais tias peb yawg, peb yawg, peb yawg lawv thaum ub ces lawv yog nom, yog nom loj thiab lawv ua nom loj loj nyob qab loj loj xwb ho. Tsis muaj, ces tam sim no ces peb yeej yog noob nom noob tswv li ho. Ces peb mus qhov twg los peb yeej yuav tsum hnav kom cov xub ntxiag ua cuag li no cuag li no xwb ho tus muam. Yog, tus Mos mas, Es me tub, es neb tuaj nrog kuv ob tug me ntxhais tham es neb ho nyob qhov twg tuaj thiab neb yog Hmoob dab tsi na? Niam tais, wb nyob pub Vias Cas tuaj, kuv tus Mos nyob pub Vias Cas tuaj, tab sis kuv tus Mos lawv ces yog noob nom noob tswv niam tais. Lawv mas txawj ntse tiag tiag niam tais. Lawv mas yog neeg muaj nyiaj nplua nuj lawm. Es yog li ntawd no es neb yog noob nom noob tswv no es neb ua ho ua nom ua tswv li cas, leej twg yog nom yog tswv, yog toj xeem Hmoob hwm tej li cas, sim piav qhia rau kuv niam tais paub saib. Niam tais, koj nug ko los kuj yog koj zoo thiab niam tais, yog peb cov, tau peb cov noob nom noob tswv los ua vauv mas nej yeej paub xwb mas. Tab sis kuv niam hais rau kuv na hais tias peb pog peb yawg lawv puag thaum ub es Fab Kis tuaj nyob na es Fab Kis muab peb pog peb yawg lawv ua nom lawm ces lawv thiaj li lawv ua nom ces peb thiaj yog nom. Yog, yog, xav hais tias ntshe yog koj txiv los sis yog ua nim no caub moos caub kheem no tseem yog ua koj yog poob lawv puag thaum ub yog ua nom puag xab maim Fab Kis tuaj pauv tuaj teb chaws no xwb. Tsis muaj niam tais, tab sis peb yeej tseem yog xeeb nom. Peb yeej yog xeeb nom xeeb tswv puag thaum ub los ho. Los, yog li ntawd mas kuv tus me ntxhais peb, peb yeej tsis yog muaj xeeb nom xeeb tswv li os, tab sis peb yeej nyiam nyiam cov xeeb nom xeeb tswv li nej thiab. Tsuas yog tias peb tsis muaj cov loj tsis muaj cov rub laib xwb, yog muaj cov rub laib mas. Koj tus ntxhais tham kuv tus Mos ces thwj kiag, yog kiag lawm, xeeb nom xeeb tswv mas peb cov xeeb nom xeeb tswv tau lub neej zoo ua lawm, yog sib haum kiag no. Kuv kuj hnov kuv tus Mos niam hais tias kom kuv tus Mos tuaj nrhiav. Ntawd yog koj niam los pam? Ub, es tus muam koj xav xav ntuav kuj noj qab rau. Tus muam peb nyob tham ib pliag mas. Ib pliag mas yog Mos yog. Ua ntawd mas tus muam peb nyob no los laib mas, hnub mas tuaj tuaj yom, Mos yom. Ob tug me tub nom no pais tsev los? Txhob, kuv nrog koj tham tso. Kuv hais koj tias ob tug me tub no, noob tswv yog nim no, tsis tas tej tug me tub nom tub tswv na thiaj li tsis laib hnub neej hnub khwv ua paj ntaub los khwv li koj txiv wb khwv lawm. Koj tsis paub tias tom koj txiv peb muaj vaj muaj tsev no nyob, koj txiv peb tsis muaj nom tsis muaj cov hlob txhawb, wb zib zog rau siab khwv mas tes taw mas dub tag li thiaj mam tau vaj tau tsev li no xwb. Koj ces ntshe hmoov ntuj los txog tiag tiag li, tus me tub xeeb nom no thiaj tuaj tham ncaj koj ces. Tsis caum mog, nrog peb cov noob nom nyob mus nyob, koj puas tau kuv twb coj lus koj tias kuv mas yuav tau sawv kub loj nrog koj ne. Kuv mas yuav tau sawv kub loj loj.